kok roi kok nara gya o pararong no tam khlai kya bud nai pai ne na lama snam ro na tui snam ro na nog ro thangsi nukja gya ekbar bisa charni khoi pai kya bud pasang pai kya tabuk tung aram borong kok mol somrong no kok baksa busia phana borok saman porebo borok tam saka norok no busiri khnare penai chini kok thumnai lamsago haini hai khapan taku tebuk song ang tongon tiki molsom laibuma tv ang tabok phaisok bijak kaisa berainuk mane khairong singjak kami ba para hini mano romdi tabok killa tu broni thum kami 30 থেকে 35 কিলোমিটার hai obhai rong nai jeng tabok o kami jeng tabok phaisok bijak rong nui man khana tabok ani background no tongo bike khungnai scooty bike tongo o scooty bike o kami ni borok ni no bike tam hunke o kami o hawi maya para picing hawi maya or jaga parking khaiwei borok roi matlango horong khebo belai no risk brok ni chikorok phano thangai mane phaiwei khok talang mana chance dong mohai tabok parwa sing phai sobajak nai pidi yang ayang digi lama hame ang tegi borok para thangmani lama cycle telang maya bicycle telang maya bicycle telang maya kun phan telang maya o bahai ke jeng tabok phai sobai chi ni berai no kha dujane kok o mahai rano nugoi berai kha khamo sinti prasar tabok mohai tongi tongkho kaisa thum para kila andar bai khobjak kila blok bai khobjak o kami o phari ke jeng tabok saimalane o parani borok rongno boron khukte jeng saimalayene khanlayene boron khukte borok besek kosto ke tongoi matang besek birmana borok tongoi matang toironi bagai karenoni bagai rasta gani bagai omhai lama bo berai no hamia omo tei phaikang ke omhai eng tei kojong lama omhai rok dong tabo phari ke jeng tabo boron khukte jeng khlailene borok bai thangai malene boron kami habai phari engka haino hai jeng tabok oro thum parani kaisa tinta khuk jengba bemalaikha bun khukte jeng khnailayana jeng oro chairok bu or jaga bolong habai kisa morok bol logre kalaini phu tini sariko mai misung jane bol kore ni salaiwa ang singnai mani ang tabok chin takhuk na jeng singnalaine tabok boron parawo tam kore tam manthoya bhaike borok tongi tong bhaike borok kostoi tong abron jeng kisa cheri bun khukte jeng khnailayana cha takhuk ni mungge kisa ni mungge hitun ha ni mumung sagadi kerming ha gobindamani molsom bun bumung ka gobindamani molsom ke nang oro parawo o noni kami o thum parawo norok bhaike tongi matong teirong ni bagai ba rasta rong ni mani lama rong ni bagai ta bhaike tongi matong hi mote lampui ngai hitun poti apur pura har theng ta lampui ha hitun athar phurang tong thok nuk te khom ru ngai misang hong hitun thok te thok mak chang ma hitun diba doi nok trek kiwan kai ni sardar ngai chamun te sardar ngai khom khut khabor la khai mungai ni khom cái này ý khăn nụt jul ngay cái chẳng bay cái này ngay thế ý hoi mu gì haru cái tên cái nát tên cái gì haru cái nát mang nung gì mu khăn giọt hol tàu cái chẳng bay là cái này ngay thế cái mang khana takut tibu kesong bon khuk tei mo sakha lama ranai lama senami ranai parawo supply kai ranai teni bagai ব্যবস্থা khai ranai seb ranai hani borok thangnai Bidhan Sabha election sikang borok phairajak po MLA je mantri rok ko monok chairman nok ba neta rok mahai ke borok guri thangka po bosor waisa mahai ke sabo hairnai hanai mang borok no thokogoi borok ni yaksini mari but lang thangnan bagi borok no thokoi talang thango kok bai siming no samung be tangma kari omai ke jeng boron khukte jeng khanai man khana tabok jeng sarai no singnai na teten niriming imo Nirming nin bumung tama Rilo de san tam ni to nirming Kema. ha Hoi kema. nang lekha de pore wo lekha ni bote kobro busia na kobro maya phu nge do ngam bro tei ro nang lai tong kati bote gati bo de tei ro tor khale
tei borok oro torta tor tabok khonai de tong tei khonai de tong ta gati bo oro borok tong de tong na ke jeng ar tangai sangnai na asi jartene tei bunai tong di sakare hambai nai di khajan takuk tei bokusong ang tabok belai lengjak tislung tabok natangnai tabok ar gati ngo chin takuk tongo sungna lagerna bagai ba phai tongo broni cost no bo boron cost no bo sungna lukurna sana bagai puruna bagai ba bosi nogai saktari phaijak jeng tabok ongkhori tongo hala belai kujuk phaidi cameraman belai kujuk haise ang tabok phaisok phai tongo tabok tik duita ba di porni hini mano duita phaisok phaijang tabok kesal hiawe ang tabok cost lo kendro ne bagai non puruna bagai ang tabok yang lam phaijak nai tong di jeng tola thangai mangpli purunai bron gati bahai sorasori ang tabok phaisok phaijak gatio phaisok phaijak thum kamini gatio ang tabok phaisok phaijak khoroksa jeng takuk bai malai phaika ang oro phaibai botei khona phaimani ang tabok boni khukte ang knai nai bono sung nai oro tam bai ke marok matong ang monon boni khukte jeng knai nai na takuk nang kopro da marok ente sa phedi kopro mana na nga kaham kok acha nang oro bisi bisuk romoi omai ke nang o gati no nang mane o teisani gati wak teisani rokungo jeneng gati khurei tei nangoi tongo besi besok rong khana mahai ang je phaimani aro phaimani khai ang tabo bai tin bosor ka ha 3 bosor pare ang aro hai khe manung tongo ang angkai tui torna angkai bo tui manung ya kisawati phaike bu tui manung ya ang tongo angkai watai phaipro tini tui no si moi yasa gai manung angke ba haini bangai si jeng abo haikene kuarno jeng snana mo chungmani abo si kotorok phaika snaro nai hinai gosi phaika abo si tabo sas phaiko angke ang phayan borob frobo aro gati tabo ke gati krikha tisar kungo ungkhia teng besek para kotor besek cikon ungfano jeng le tui bebar ang tong tabok tui sim manung ya kaham ke ako tabok bunai di rumu masi abo no thewei si manung nge bahai ke nai ba ai si jeng ba tui kham nang na musu acha ni semung ke oro nang to oro 3 bosor na 3 bosor engkha nang oro samri phaimani na samri phaimani acha samri phaimani nang samri phaina sikang ya gulabu omai ke borok kamini borok omai ke nang matong aba ikan manung bro mekan matong o parani neta petaro chairman hamarong mema tong namble borok khorang ti side omai rok no nugoi aba ikan ti samani ang isnu yekho borok no nuya na যখন ইলেকশন নাই বিসাব বিধানসভা ইলেকশন আপর মন্ত্রী রক বুট নানা বাগৈ নরনি ইয়াকসিনি মারি নানা বাগৈ অমহাই রক ফাইথানিব অমহাই নরনি কষ্ট নক বাহাইকে তৈ নङै matong নাইদে থাং aboro naiproba ang istong yang ke ang siako ai no guri oi but sanai asuk chimi ngai ta bro mane omhain rok ke no omhain nङै matong nai bro nai thang ya ta nge nrok hastini hapang nrok tam ko ka sana musung jengken musung man ke bai hai ke tamo supply mana musung ke supply maya phano jeng kowar kam ke na musung ta asung non tei tam kosta tong na ko kwar chiming de kwar chiming ya ngai abo tong phiwo chini lama bua besek nala kosungma kutungma si gari choli ya jeng tabu sepai ma tong himu sima pai saka si jeng sini cycle car parking khai jeng hima him pai besek ke jalma halak kasaka tolang kharka tabok non gati bo phai so ka tabok ane na jeng rasta bu mana musung go ngai tui bu kowar ni bu tei tor khangkhe umut tei tabu tei tor nai tini kon kok tini satung kutuma sari go ba soro wati phai ke mo tei tor nai ungati tamong nai nrong bron tei tiklai nang nai oro to wati pheke to mane yang ma chai ke matong nai ha nge ba hai ke khajen ba cheng ba abon bangai na problem tong short tong tei ni bebar ba tam khane ba takuni mu ane mon anand ba small sa amo bo andar klai amo Ramchandra kila blog mochi
ang pok blok kila blok deh. Kila blok. Kila blok PS. PS Push office PS tu biawan nong kila do sama tiasa. ang ase No. boro ang mai ta Aja takun hambai bela hambai jeng mai ke jarar ma bagai. Khnai khana khan takut te bukuk song boran khukte jeng khnai ka belai omai ke brok tongi ma tongo bisi brum no CPM sarkar phaibrabo omai kene brok tongi tong. Khnai khana khajen takut te bukuk song o lokorni khukte jeng khnai kha borok belai kosto ko tongi belai jeng jalat borok tongi ma tongo karen kerei thik mote karen kerei ferang chati ni sep maya tei nungjani kaham maya oroni tei bisi besele nangnani oron tei nungha ke cherai rok kuchugo kongrai ungo engke tei tor khangke bron tei nungjani kerei wati phaikangke wati ni tei yasagai golarago yasagai bau degrago yasagai umai tei sepungi brok nung matong umai engke phailedi jara oro kisa chai toledi naledi jara oro neta peta tonerok lida tonerok hamsani jara lidar hingko sinerok jara MLA bai o kami o jara lidar hanai songjane rok kisa blog thangai video no kisa deputation laiden nong je man thaino je noni cost no kisa saiboi omno kisa subidar manato hangai kyang paithon sanamu jongo norak but ungna pro but sambana pro chimin no ta pheli nai thangai di omai chini ti prasarok omai ke borok logi tongo toi omo or jaga toi tukoi tongo or jaga omai ke borok tuma tongo omai ke ti ruma or jaga toi nango nga asono an kono mathaknai an cameraman tongo lum thermal som live boma TV hambai